Библиотекӕйы кусӕг у рагондӕр професситӕй сӕ иу. Ацы профессийыл цӕуы 44,5 азы. Сӕ рӕстӕджы библиотекӕтӕ куыстой ахӕм зындгонд адӕм, куыд Иван Крылов, математик Николай Лобачевский, фыссӕг Владимир Адаевский ӕмӕ ӕндӕртӕ. Бирӕ адӕм афтӕ кӕсы, ома библиотекӕйы кусӕджы професси цымыдисон нӕу. Афтӕ у ӕви нӕ, уый та базондзыстӕм ныртӕккӕ. Уӕ бон хорз! Уӕ бон хорз, сымахӕн дӕр табуафсин. Абон мӕ нӕ телекӕсджыты фӕнды библиотекӕйы кусӕджы профессиимӕ базонгӕ кӕнын. Мӕн мӕхи дӕр ацы професси тынг цымыдис кӕны. Баххуыс мын кӕндзыстут? Куыннӕ баххуыс кӕндзыстӕм, адӕмон цӕтӕххӕйстӕм. Стыр бузныг. Радзурут ма мын ӕй, фыццаг уӕ куыст цӕмӕй райдайы? Нӕ куыст алкӕцы хайады дӕр ис, нӕу 12 хайады. Мӕджы алкӕцы хайадӕн дӕр ис йӕхи куыст, йӕхи функциятӕ. Алчидӕр куы рбасса, уӕд ӕй зонын байдайы, абон цы куыст чи ис, ис. Ӕз куыд мӕнӕ методикон хайады хистӕр, афтӕ мӕ куыст райдайын байдайы, ӕмӕ нӕ ног аз ралӕууыди. Мах сарӕзтам пълантӕ, мах сарӕзтам отчеттӕ сарӕзтам ӕмӕ къӕлиндар дӕр сарӕзтам. Сараздзыстӕм нӕхъӕн азы цы куыст кӕндзыстӕм. Ма нӕ йӕ сымах дӕр зонут, иуыл стырдӕр мероприятитӕ нын нымадыл сӕвджысты столетие геноцид, да? Ӕмӕ 75 лет Победы. Уыцы бонтӕм хъуамӕ нӕхи бацӕттӕ кӕнӕм алыхуызонӕй. Ерын алкӕцы хайад дӕр хайады дӕр сӕвджысты мӕ сын ӕз куыд методист, афтӕ сын хъуамӕ саразон план, разработка, кӕцы хайад цы хъуамӕ сараза. Мӕ сын сте хауиз байуарджынӕн алкӕцы хайадӕн дӕр мӕ хӕумӕ гӕсгӕ мӕ кӕд йӕхи рдыгонау исчи цыдӕр бафта, уый та уже стыр бузныг, кӕд йӕхӕдӕг исчи уый дӕр нӕ куысты, уый искӕнӕн. Ӕмӕ хӕусы плантӕм гӕсгӕ кусдзыстӕм. Мӕ наше 12 отделы, 12 отделӕн сӕхи куыст исол кӕмӕндӕр, фӕлӕ ӕз разработкӕтӕ саразын мероприятийтӕм, планмӕ гӕсгӕ. Выставкӕмӕ дӕр разработка саразын байдайын. Мӕ выставка дӕр саразын байдайын, ӕмӕ афтӕ нӕ просто так чингуытӕ сывӕры ӕмӕ сӕ равӕры, фӕлӕ уышы равӕрдӕн хъуамӕ уа цыдӕр порядок, афтӕ зӕгъӕм. Хъуамӕ история райдайӕм, куыд уыди, цы уыди, юбиляр у, цы уыди, йӕ юбилярӕн йӕ история куыд райдыдта, йӕ куыст цӕмӕй райдыдта, цӕмӕй фӕци абоны боны, чи сывзӕрдта уыцы юбиляры тыххӕй газетни материалтӕ дӕр цыдӕртӕ ӕртымбыл кӕнӕм, ме афтӕмӕй саразӕм ӕви элементарно. Херын семинартӕ дӕр уарзӕм, кусджытимӕ хъуамӕ фембӕлӕм, фӕлӕ иу раздӕр-иу нын семинартӕ нӕхицӕн уагътой, кӕцӕйдӕрты нӕм ссыдысты, стӕй тынг бирӕ методикон литературӕ истам, уыдон нӕм ссыдысты куыд Уӕрӕсейӕ, алы горӕттӕй. Абон дӕр ноджы баззад иу зӕронд чингуытӕ ӕмӕ ма хӕудон фӕлдахӕм, мӕ хӕудон фӕрсӕм. Мӕнӕ уже кӕмӕйдӕрты ферох сты, фӕлӕ сӕ ӕз хъуамӕ мӕ куыст кӕуимӕ сӕ иннӕтӕн журы сын самонын. Мӕ хӕусы куыст кӕнӕм. Куыдӕй бамбӕрстат, афтӕ ныр мах азилдзыстӕм 12 хайадыл ӕмӕ сӕ алкӕмӕн дӕр базондзыстӕм сӕ куыст. Абоны бон библиотекӕ канд информаци райсыны бынат нӕ, фӕлӕ ма у фембӕлдтыты ӕмӕ рӕстӕг ӕрвитыны бынат дӕр. Уымӕ гӕсгӕ библиотекӕйы кусӕджы архайды сферӕ у уӕрӕх. Зӕй куыд уынын, афтӕмӕй ӕрбацыдыстӕм ирон хайадмӕ. Мӕ ма мын ӕй лӕмбынӕгӕй дӕр радзурут ацы хайады, цавӕр чингуытӕ вӕййы? Хом ис цыдӕриддӕр ирон ӕвзагыл чингуытӕ уагъд хӕудын сты иууылдӕр мӕнӕ ссӕуын чхосы хайадмӕ. Мӕ та бовси боссӕуӕм, мӕ сӕ нӕхӕдӕг уӕхӕг сӕ фенут. Ахизут. Бузныг. Салам. Мӕнӕ сӕ каталогтӕ мӕ агуры, хам цыдӕриддӕр чингуытӕ донӕн сарӕзтой каталогтӕ, мӕ хасы каталогтӕм гӕсгӕ чингуытӕ агурын байдайын. Зӕгъӕм, ерын мӕ фӕнды ӕз ӕрбацыдтӕн, мӕ мӕ фӕнды райсын Нарты кадджытӕ. Уӕд хам адонмӕ гӕсгӕ сӕ Ам дӕр сты, фӕлӕ Нарты кадджытӕ равӕрдмӕ гӕсгӕ фондты сты мӕнӕ фыццаг рӕгъыл фыццаг стеллажылмӕ. Мӕнӕ сты ма кӕд уӕд сӕ фенджыстут мӕ уӕртӕ уӕрозысты мӕ сӕ уӕд ссардыстут. Фӕлӕ нӕ фӕнды чиныг мӕгуыр аты дӕр агуырд сӕвынч каталог. Каталогмӕ гӕсгӕ. Фондтӕ нӕви тыхджын едысты чингуытӕ зӕронд кӕнынч, ма сӕ нӕуӕгӕй нӕ нӕуазынч. Махӕмӕ гӕсгӕ зӕронд ӕскъуыдтӕ чингуы дӕр не ппарынч, нындазынч сӕ, снӕуӕг сӕ кӕнынч ӕмӕ сӕ афтӕмӕй сывӕрын байдайынч. Чингуыты дунемӕ ӕрбахаудысты. Куыдӕй уынут, афтӕмӕй ахӕм ис бирӕ чингуытӕ. Алкӕцыдӕр сӕ бахъуыды кӕной, уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг зын. Фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕ библиотекӕйы кусджытӕ алкӕцы чиныг дӕр хъуыды кӕнын байдайынц, цы ран ис вӕрд, уыдӕттӕ иууылдӕр. Библиографийы номхыгъд аразыны рӕстӕджы у ахуыргонд, мадзал уадзыны рӕстӕджы у драматург, режиссер, артист, афтӕ ма фыссӕг, психолог, ахуыргӕнӕг ӕмӕ хорз организатор дӕр. Уымӕй дарддӕр ма библиотекӕйы кусӕг хъуамӕ зона, цы ног чингуытӕ рацыд мыхуыры, зона сын сӕ мидис чингуытӕн, цӕмӕй сӕ чиныгкӕсджытӕн йӕ бон уа бацамонын. Библиотекӕйы куысты сусӕгдзинӕдтӕм ӕз бакастӕн ӕндӕр цӕстӕнгасӕй. Чиныгкӕсӕджы фарсӕй йӕм куы кӕсай, уӕд адӕймагмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ ацы куыст у тынг ӕнцон. Цы исдзӕнӕй чиныджы ном ӕмӕ йӕ фӕстӕмӕ кӕд хъом ӕрбахӕсса, уый ныффыссын бынтондӕр ницы. Йӕ зындзинад та ис уый мидӕг ӕмӕ йӕ нӕ зоныс, цахӕм адӕймаг дӕм ӕрбацӕудзӕн, цы чингуытӕ уарзы кӕсын ӕмӕ йын цы амынд ратдзынӕ чиныг равзарынӕн. Чи у библиотекӕйы кусӕг? Библиотекӕйы кусӕг ӕрмӕст ахӕм адӕймаг нӕу, кӕцы дӕтты чингуытӕ, фӕлӕ ма у ахӕм адӕймаг, кӕцы чиныг кӕсӕгӕн бауарзын кӕндзӕн чиныг. Библиотекӕйы кусӕг ма у психолог дӕр. Уый чиныгкӕсӕгимӕ афтӕ хъуамӕ бакуса ӕмӕ ма дыккаг хатт дӕр бафӕнда ӕрбацӕуын библиотекӕмӕ. Мӕнӕ нӕ комкоммӕ тасты ис бӕстӕзонӕн хайад. Мӕ табуафси боса мӕ уыдон куыд сӕвы куысти дӕр фена. Хорз. Салам. Ныр та ӕрбацыдыстӕм бӕстӕзоныны хайадмӕ. Ам чиныгкӕсӕг ссардзӕн ахӕм чингуытӕ, цыран базонӕн ис нӕ республикӕйы тыххӕй алцыппӕт дӕр. Ӕрбацыдыстӕм библиотекӕйы сӕйраг бынатмӕ. Чингуытӕ кӕм фӕкӕсынц, уырдӕм. Дӕ бон хорз. Бон хорз. Арӕхсӕз библиотекӕмӕ? Ой, иу дыууӕ хатт ма ӕрбусӕм войдӕн, уый тыххӕй ма тохт фӕвӕййы чиныг, особенно тынг цымыдисон чиныг куы вӕййы, уӕд дӕ бон нӕ вӕййы ӕрлӕууын фӕрсыс-ма, фӕрсыс-ма, куы фӕуа, уӕд саразон. Уӕддӕр ныры интернеты дуджы уыйас адӕм библиотекӕтӕм нал цӕуынц мӕ ды цӕмӕ равзарыс ахӕм фӕндаг, цӕмӕй мӕнӕ библиотекӕмӕ ӕрбацӕуай мӕ чиныг райсай мӕ бакӕсай? Раст зӕгъгӕйӕ, нӕ афтӕ нӕу. Фӕзӕгъынц, модой у ирон чингуытӕ фӕрсын мӕ тынг бирӕ, ме мгӕрттӕ дӕр тынг уӕрӕх ӕрбасӕмбӕлдӕн сӕрдӕм мӕ мӕ бон у зӕгъын, мӕ тынг бирӕ адӕм фӕрсынц ирон чингуытӕ, мӕ ӕз дӕр уый тыххӕй. Фылдӕр кӕцы хоӕдмӕ бацӕуыс, цавӕр чингуытӕ цӕуынц дӕ зӕрдӕмӕ? Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуынц фантастикӕ, детективтӕ, ахӕм чингуытӕ уарзын. Ныры интернеты дуджы библиотекӕтӕм адӕм арӕх нӕ цӕуынц, фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ, куыд уынӕм, афтӕмӕй нӕ библиотекӕтӕм уӕддӕр цӕуы бирӕ адӕм. Уӕдӕ сӕм ма хъыгдарӕм кӕсын. Библиотекӕйы кусӕджы профессимӕ цымыдисон у уымӕй, ӕмӕ иу бон иннӕйы хуызӕн никуы вӕййы. Алкӕцы бон дӕр ӕрхӕссы цавӕрдӕр ногдзинӕдтӕ. Цыма нӕм абон та цахӕм чиныгфӕрсӕг ӕрбацӕудзӕн, мӕ бон ын цавӕр чиныг у бауынаффӕ кӕнын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ног зонындзинӕдтӕ библиотекӕйы кусджытӕн дӕр вӕййынц ӕхсызгон. Абоны бон библиотекӕ ӕрмӕст информаци райсыны бынат нӕ, фӕлӕ ма у фембӕлдтытӕ ӕмӕ рӕстӕг ӕрвитыны бынат дӕр. Уымӕ гӕсгӕ библиотекӕйы кусӕджы професси уӕрӕхдӕр кӕны. Мӕнмӕ гӕсгӕ ацы профессийы адӕм хъуамӕ уой зӕрдӕхӕлар, чиныгкӕсӕгимӕ ныхас кӕной, лӕмбынӕг ӕм йӕ хъус дарой. Ацы миниуджытӕ кӕмӕн ис, уыдон саразынц ӕнцонвадат уавӕртӕ. Цӕмӕй библиотекӕйы кусай, уый тыххӕй дӕхӕдӕг дӕр хъуамӕ бакӕсай бирӕ чингуытӕ ӕмӕ алы бон дӕр дӕ зонындзинӕдтӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнай. Куыд ӕй уынут, афтӕмӕй библиотекӕйы кусӕджы куыст ӕнцон нӕу. Цӕмӕй ӕппӕт чингуытӕ алкӕцыдӕр сӕ бынаты сывӕрой, уый тыххӕй хъӕуы стыр куыст бакӕнын. Ацы у чиныгкӕсӕн зал хуыйнай, то есть читальный зал кӕй фӕхонынчӕуи. Ам ардӕм сӕн студенттӕ в основном, мӕ ахуыргӕнинӕгтӕ кӕсытӕн вӕййы ӕрмӕг сын раттын чи ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ сӕ стӕй фӕнды ссарой чиныг. Чингуытӕ арӕх нал сты, мӕ уымӕ гӕсгӕ нӕм ӕрбауайын байдайын, куы сын раттын задание ӕрмӕстдӕр хивӕд. Ӕмӕ сӕ Уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хорз нӕу. Фӕлӕ ныры дуджы Интернет дӕр ис, гӕнӕн ис ӕрмӕгуымы ссарой, фӕлӕ уӕддӕр чиныгкӕсӕг дӕр ма ис. Уӕлдайдӕр та аудонӕй студенттӕ ӕмӕ ахуыргӕнинӕгтӕй. Ӕмӕ нӕм арӕх ӕрбауайын байдайынц. Раздӕр куыд уыд, афтӕ, конечно, нӕ, фӕлӕ уӕддӕр ӕрбацӕуынц. Тынг сыл фӕцин кӕнӕм. Уынут нӕ телекӕсджытӕ, библиотекӕйы кусджытӕн куыд ӕхсызгон вӕййы, чиныгкӕсӕг сӕм куы рбацӕуы, уӕд. Цӕут библиотекӕмӕ чингуытӕ кӕсынмӕ. Нӕ ӕртӕйы тоже фӕролиц-болиц кӕнӕм, цӕмӕй сын чиныг ссарӕм. Нӕхимӕ куы нӕ розыны, уӕд ничи нӕ фӕзивӕг кӕны. Ам нын мӕнӕ розӕ сты энциклопедитӕ. Чи рбахиза чиныгкӕсӕг, уый сразу дӕр фены энциклопедитӕ. Медицинон энциклопеди, российская энциклопедия, историческая, алы предметӕн йӕхи энциклопедия ис. Мӕнӕ мӕнӕ розӕй вӕрд сты. Сӕ фылдӕр ныззӕронд ис, мӕнӕ уынут сӕ куыд уже ныскъуыдтӕ сты. Реставраци дӕр сын сарӕзтам. Инхасыран смах шытӕфысу чиныг чи ахаста, шы чиныг ахаста. Мӕ хъуамӕ уа ӕмӕ паспортмӕ гӕсгӕ ныффыссӕм. Стӕй йын бацагурӕм цагурӕ, уый мӕ нӕ раттын байдайӕм. Хӕдзармӕ нӕ дӕттӕм. Уый тыххӕй мам у читальный зал. Радзурут ма нын ӕй, уӕ хъӕды та цавӕр чингуытӕ ис? Это отдел искусств. У нас очень много хорошей литературы. Вот, вот все это мы получили за последнее время. Даже есть у нас такие книги, которыми даже вот к нам в основном художники ходят, и они восхищались. Вот, например, вот энциклопедия русской живописи, история культуры, Семирадский. Его нигде, по-моему, в городе не найдешь. Эта книга у нас есть. И читатели к нам ходят, в основном студенты, дети лицея искусств, художественная школа, музыкальная школа. Ома чиныгкӕсджытӕй цухдзинад не ййафут, нӕ? Нет, нет, у нас и периодика, журналы у нас хорошие. Мы все почти получаем. И чем смог... В основном мы их обслуживаем хорошо. Недовольными они не уходят никогда. Библиотекӕ ӕрмӕст аивадон литературӕ нӕ, фӕлӕ ма дзы ис гӕнӕн ссарын алыхуызон газеттӕ ӕмӕ журналтӕ, ома периодикон мыхуыр. Ныр та ӕрбацыдыстӕм библиографион хайадмӕ. Лӕмбынӕгӕй ацы хайады тыххӕй ӕрдзурдзӕн йӕ сӕргълӕууӕг. Радзурут ма мын ӕй, уӕ хайады та цы куыст цӕуы? Ну, отдел библиографии – это справочный отдел. Мы проводим беседы, консультации, библиографические обзоры. Мы получаем все республиканские газеты, их расписываем, расставляем картотеку, составляем рекомендательные списки к выставкам и мероприятиям, которые проводятся в стенах библиотеки. Цы рӕстӕг кусут сымах библиотекӕйы? Я здесь работаю почти год. Адӕм афтӕ кӕсы, ома дам библиотекӕйы кусӕджы куыст тынг ӕнцон у. Цы дам дзӕгъӕл ӕрбацыдтӕ ӕмӕ бадыс? Ну, Сымах та работать... куыд зӕгъдзыстут? Ну, я так не сказала бы, потому что приходят люди и просят материал, который им надо найти и обслужить их, чтобы они ушли отсюда довольными. Уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, у библиотекӕйы кусӕджы сӕйраг хӕс. Сӕйраг хӕс у. Бузныг. Библиотекӕ у чингуыты дуне, ам ис йӕхи атмосферӕ. Библиотекӕйы кусӕг та у тынг цымыдисон професси ӕмӕ ма уыимӕ иумӕ зын професси дӕр. Ӕз ӕй бамбӕрстон абон. Мӕнмӕ гӕсгӕ сымах дӕр бамбӕрстат, ацы професси кӕй у тынг зын.